Tout simplement, je le dis, je le répète, il avait sa place parce qu'il était le meilleur joueur du mois pendant هذيك la période تاع la CAN. Il jouait titulaire à Ajaccio. Ajaccio. واضح كي شاف باللي لهنا في ال match d'application il était titulaire، ومن بعد رحنا لتما، premier match il était pas c'est-à-dire titulaire، ومن بعد موراها il y avait l'Égypte، مصر، وما لعبش. Sans citer aussi حسين اشو qui avait aussi sa place، ما تنساوش كان مليح. Faut dire، لازم تهضر la vérité، يعني الصراحة مليحه. Après y a des choix، y a des choix d'entraîneur، y a des choix de l'extérieur aussi. كان سعدان. À chaque fois, oui, à chaque fois, il y a toujours. Ouais, c'est l'extérieur, c'est normal. Faut dire, محمد يا اخي. رانا في الجزائر. رانا في الجزائر، faut dire parce que كان toujours les interventions de l'extérieur. غير حنا دخلنا. نقدروا نحطوه مع اوندي ديلور دوكا ولا؟ شكون؟ ودع؟ Non, jamais. واضح، c'était un milieu terrain، c'est un excentré، c'était un excentré. كان 10، كان يلعب. كان numéro 10 هو واضح. Oui. C'est un 8. C'est un 8. Voilà، ماشي كيف كيف. نحطوه مع اوندي ديلور. اوندي ديلور. قال لك l'affaire. لا لا، l'affaire non، tu peux pas. لا لا، في الوضعيه. في الخانة السوداء. شوف، دوك نقول لك هي غير مسموح تغادر كاس افريقيا فودي. بصح par rapport واش هضر مع الشيخ رابح سعدان. نهضر عفسه، en colère tu peux faire n'importe quoi. او كان لعب، c'est rare وين تلقى اللاعبين، يعني يكون، يعني هو شاف باللي خلاص، يعني ماشي حيولي للمنتخب، 31 خلاص، c'est fini. راك فاهم كيفاش؟ C'est mort pour lui. راك شايف، هو هضر واش لازم يهضر و il a quitté. ما يشبهش ال cas تاعو لوندي ديلور، parce que هو déjà de un، راني قلت لك مقبيله، حنا كنا نجو وهو كان يجي، y avait même pas les dates FIFA، فهمتني؟ Donc c'était très difficile. وهذاك الوقت على بالك باللي y avait un petit peu y avait un petit peu de des attentions، du racisme، راك شايف كيفاش؟ Donc غادي تروح وتخلي l'équipe تاعك ومنا، voilà، فهمت؟ C'était très difficile. Il a fait ça tu vois pour la nation algérienne، pour l'Algérie، شايف كيفاش؟ Faut pas تقول انت كيما دوك اوندي ديلور ما حبش يجي parce que خاف ولا دار، je sais pas، انا ما باليش، خاف ولا il perd sa place ولا il joue pas ou bien. ما جاش. ما جاش. هذا جا حضر ودار le stage. ما دار risque هذاك تاعو. Exactement. Après واش صرا؟ شغل واحد الانسان اللي تنغدر، هذا ما تما.